Tofsiyle şey vergen, oldum soyma. Hem bizim varmış yok, olmayı. Kuvayı da binde bul digen. Evi geçken, avuçlayı bayındı. Meyvan digen, kıyımları tırzıyında batıran alıram bir. Yatırının kıyımları nasıl indi? Çoluk kıyımıydı. Ama yuvan ürüklenge. Hem liler bileğinde. Yomoluklar bileğinde. Anlıyız mı? Yomoluklar bileğinde. Ama işit tügel, yomadan tügel indi. Шулай тіріп ойында келіп, бисмилля айтып келіп отырған, деген қаритаға әкірінгіне бара, ұзақ барғанына қашқат дейінді. Барып жеткенде, қазір енді бұл патша рейіне, деген резиденция деп айтарын қазір, патша ұтыра тұрға жерге, бұндыңге алдат дәқітті ұтырғанынге кірген. Әм, енді, өйткен енді, Балышхан Сұлтаным, сіздің әміріңіз білен, мен сіздің Қазір, осы әшкенізді, еңде, келіп жібәрі, нәрсе сенің фикірің.